Imam Baihaqi. Wala khaira fi ukhuwah la hifdza fiha. Hana kebaikan pada persaudaraan atau persahabatan yang tidak ada saling menjaga dalamnya. Tanyoe tameungon, tapi ngon pajoh ngon. Tanyoe tameungon, tameusahabat, tameusyara, tapi hana saling menjaga. Lahé sagai ngon, lahé sagai syara, ubé buet musoh. Hana kebaikan meunyoe ngon syedara nyang hana saling menjaga. Riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, Rasulullah Nabi bersabda, "Alaikum bi ikhwani safa." Ha, lazim di atas kamu dengan persaudaraan yang tulus hati. Tameusyara, tameungon beutulus hati, bék na keupeuntengan. Bék kareuna jih teungoh le péng tatem meungon. Watée gasien meuteupeurumeuen han, meumeuturi han, meuseukeudar seunyum hana lé. Teungoh le péng, teungoh na keukuasaan, ka na lakoe geuchik, nyan ka that gét meuturi ngon ibu nyan. Watée lakoe hana lé, ka rhot dari geuchik, ka jatoh gasien, hana soe peurumeuen lé, meuseukeudar saleuem hana tem bi. Nyan meunyoe model meunan cara meungon, nyan hana keubaikan. Fa innahum zinatun fir raqa. Karena persaudaraan yang tulus, persaudaraan yang ikhlas, nyan menjadi hiasan meunyoe ketika udeb dalam bahagia. Tanyoe teungoh bahagia, ngon tanyoe teungoh bahagia, tanyoe udeb seujahteura, ngon tanyoe seujahteura, nyan meunyoe pertemanan, persahabatan tabangun ateueh rasa ketulusan, nyan menjadi hiasan. Wa ismatun fil bala. Persahabatan dan persaudaraan yang dibangun karena tulus hati akan menjadi perisai ketika dalam bala. Watée saat udeb tanyoe teungoh meuténg panéng, udeb tanyoe teungoh susah, nyan meunyoe na ngon nyang imeungon, imeusyara ngon tanyoe karena tulus até, nyan akan menjadi benteng, jeuet keu ureuëng jaga, ureuëng peulihara tanyoe. Kareuna jih ianggab tanyoe syara walau tanyoe teungoh gasien. Ianggab tanyoe syara walau tanyoe teungoh hana sapeue na. Nyan ngon nyang model meunan jeuet keu peulindong, jeuet keu tukang jaga, jeuet keu peurisai tanyoe. Meuhan gaki jaga tanyoe meunyoe na peue harab sagai. Nyoe na peue icok manfaat keu jih, tem jaga teuh. Nyoe hana manfaat keu jih, nyan malah kadang-kadang jangankan ijaga, ilanya teuh lom. Nyan hana keubaikan ngon nyang model meunan. Kemudian riwayat lé Abu Zubair daripada Sahal bin Sa'ad, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, bersabda, "Al mar'u kasirun bi akhi, wala khaira fi suhbati man la yara laka minal haq misla ma tara lahu." Manusia itu akan merasa banyak dengan sebab saudaranya. Tanyoe ramé ngon seubab le syara. Padahai udeb di saboh gampông nyang inan hana syara mak, hana syara yah teuh. Tapi gara-gara le ngon, le tameusyara ngon sesama ureuëng Islam akan merasa banyak. Hana lagée rasa sidroe teuh. Tapi meunyoe tanyoe hana tatem meusyara, adak udeb di teungoh kota sang-sang sidroe. Sang-sang sidroe udeb teuh. Tapi meunyoe tanyoe tatem meusyara, adak udeb binéh aki glé, sabe na trok ureuëng asaweuh. Nyan hikmat tanyoe bersaudara. Manusia nyoe geupeugah lé Rasul akan ramé deungon seubab bersaudara. Cuma neupeuingat lé Nabi, "La khaira fi suhbati," hana keubaikan pada bersahabat atau berteman, bersyara dengan orang yang tidak memandang bagi kamu daripada kebaikan, misil barang yang kamu pandang untuk dirinya. Meunyoe na ngon teumon pajoh ngon, itanyoe meunyoe keu jih mati-matian, tapi jih keu tanyoe hidup-hidupan kon mati-matian. Makna jih tanyoe meunyoe keu jih rela maté, meunyoe jih keu tanyoe hai rela maté, meunyoe udeb item, meunyoe maté hase. Nyan meunyoe ngon model meunan hana sama, hana ék diimbangi lagée tanyoe keu jih, jih keu tanyoe, nyan hana keubaikan ngon. Tanyoe tatem jaga jih, pih jih hai tem jaga tanyoe. Nyoe tanyoe tatem habéh keu jih, jih hana keudroe, meunyoe jih hai tem, nyoe na keudroe baru item. Hana keudroe hai tem. Nyan kheun lé Nabi, "La khaira fi suhbati man la yara laka minal haq misla ma tara lahu." Hana keubaikan pada berteman, bersahabat orang yang tidak memandang untuk kamu daripada kebenaran ataupun kebaikan, misil barang yang kamu pandang untuk dirinya.